بسم الله الرحمن الرحيم. الفاتحة. الله يغفر الذنوب ويستر العيوب ويصلح أمور المسلمين ويكفينا وإياكم شر الطاغين وشر الباغين وشر الحاسدين وشر المستكبرين، يرحم المسلمين ويفرج على المسلمين ويوفقنا لما يحب ويرضى ويختم لنا بالحسنى ويجعلنا وإياكم في مستقر رحمته مع اللطف والعافية على ما نوى أسلافنا الصالحون وعلى ما نوينا بهذه الجلسة وعلى ما نوى مشايخنا ومعلمينا وعلى ما نوى مؤلف هذا الكتاب وعلى ما نوى سيد الوالد أبي سيد أحمد نوفل بن عبد الله بن أحمد بن حامد الكاف على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شيء لله. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بجاه النبي وآله وصحبه. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Sahajaku nazar iktikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Alhamdulillah. Selanjutnya masih masalah syarat-syarat sah sembahyang. Semalam tarkul kalam, meninggalkan pembicaraan, kada boleh sembahyang bapander walaupun gimit, walaupun satu huruf yang menimbulkan makna seperti kalimat qi, peliharalah olehmu, ra, lihatlah olehmu. Satu huruf kalau itu bermakna maka batal salatnya. Wa tarkul af'alil katsiri, semalam jua, dan meninggalkan gerakan yang banyak. Sudah ini semalam dibahas. Bila handak bagaru dua kali, dua kali aja. Satu, dua, dah. Satu, dua. Satu, dua. Oke, itulah. Paham lah? Atau bila handak banyak, telunjuknya aja sebuting. Nah, itu nah, kada apa-apa. Atau kayak itu, terserah. Pokoknya telunjuknya aja, atau dua jari, tiga jari. Siku patokannya jangan bagarak. Bila siku bagarak, hukum sekali. Satu, dua. Bila tiga, batal. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Walaupun 10, 1000, 100 kali kada apa-apa. Pokoknya kada boleh bergerak kecuali untuk mengerjakan gerakan sholat. Bergerak lebih dari tiga kali selain gerakan untuk gerakan sholat, hukumnya batal. Tiga kali yang berturut-turut, tapi lah. Satu, dua, tiga, batal. Ada anggota-anggota tubuh apabila bergerak lebih tiga kali, walaupun tiga kali berturut-turut, kada apa-apa. Bibir. Bibir ini kan bergerak. Kada apa-apa bibir. Apalagi jariji, jariji batis misalkan badiam, asal jarijinya aja kada apa-apa. Atau lagi ajfan, pelupuk mata, pelupuk mata, kaning, gara-gara ya lah, pelupuk mata. Apalagi kemaluan, kemaluan lakian, maaf, maaf, dakar. Biasa sambahyang subuh tetap tarancak saikit bagarak, garak-garak. Kada apa. Bagarak-garak lah, kemaluan, bibir, hidung, hidungnya bagarak-garak. Gitu. Atau telinga bagarak-garak, kada apa-apa. Kayak kelinci. Selain itu, kalau berturut-turut lebih dari tiga, batal sholatnya, kada sah kayak itu. Wa tarkul akli wa syurbi, semalam sudah jua nih, meninggalkan makan dan minum jauh-jauh waktu sebelum sembahyang, bersihkan gigi dan mulut dari makanan atau minuman bekas-bekasnya tuh. Entah besikat gigi, entah berkumur, entah pakai siwak, bersihilah pokoknya. Urang kamat dah sawat aja menghirup kopi lah, jangan. Barit. Kena merasa manis. Nah, bila urang sudah kamat sana, pokoknya bersih dah. Kalau perlu urang mayat sudah siap, jangan lagi bemakan dan minum-minum. Apalagi urang sambahyang qabliyah, inya sawat aja makan kacang. Ini dijamin kena saat rahat sembahyang pasti menaguk ratik kacang di muntung. Kena habis sembahyang ada aja waktunya. Paham lah? Ini mudah-mudahan kada tagawi nih, mudah-mudahan. Jangan sampai tagawi hal-hal nang kada sah kena sembahyang kita. Wa alla yamdiya ruknun qawliyun aw fi'liyun ma'a syak fi niyati taharrum. Jangan berlalu satu rukun qauli atau satu rukun fi'li beserta inya ragu pada niat waktu takbiratul ihram. Bahasa kitanya simpelnya kayak ini contohnya. Allahu Akbar. Lalu inya membaca doa iftitah, Allahu Akbar kabira, atau Allahumma ba'id baini wa baina khatayaya, sampai akhir. Habis itu inya membaca A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai rabbil alamin misal, lalu inya ada di hatinya ragu. Aku tadi takbiratul ihram niatnya pas kah, sudah balum kah? Muntung sambil membaca Fatihah tapi hati ragu. Hatinya ragu apakah tadi takbiratul ihram ini pas atau kada. Jangan-jangan jar belum pas aku ai. Model ada was-was tadi. Muntung baca tarus Fatihah nih. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Nih hatinya masih ragu, apakah tadi takbir tadi pas niatnya atau kada. Bolak-balik ragunya di situ. Waladdallin. Masih ragu, batal sembahyangnya karena sudah lewat satu rukun qauli yaitu Fatihah. Jadi bujur-bujur niat. Bilanya yakin tarusakan, bilanya syak ragu, capat-capat ambil tindakan. Oh, ragu nih kayaknya tadi sembahyangnya kada tasambat zuhurnya misal. Sahajaku sembahyang pardu menghadap kiblat karena Allah Ta'ala. Pardunya pardu apa kada disambat. Mestinya tentukan, dita'yin, entah zuhur, entah asar, entah isya misal. Intinya niat kita waktu takbiratul ihram jangan sampai ada di kemudian gerakan kita mendatangkan ragu di dalam hati. Bila ragu, kalau sudah tagawi lewat satu rukun qauli atau rukun fi'li, maka batallah sembahyang alias kada sah. Paham lah tuh kira-kira? Suah lah maalami kaitu lah. Ini muntung kita nih nah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sambil membaca Fatihah, tapi di hati masih ada keragu-raguan, niatku tadi waktu takbiratul ihram pas kah kada kah? Suah lah kaitu tagawi lah. Bila kaitu suah kena, jangan kaitu lagi dah. Aku takbir tadi pas kah kada kah? Bila ada ragu kaitu sudah dah baasa. Nang ngalihnya nih awaknya nang jadi imam. Nih nang ngalihnya. Saurang sudah jadi imam, takbir sudah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Lalu ragu di hati nih. Handak babulik makmum sudah takbir barataan. Handak kada babulik seorang ragu. Maka bila sudah habis dhalin, kalau kada memutus, ambil keputusan, kesimpulan, maka hukumnya kada sah. Berarti imamnya wajib angkat kaki dari posisi imam, keluar dari situ, keluar. Jadi yang di belakang sini maju, walaupun majunya sejengkal, walaupun majunya setengah jangkal, setengah kilan. Al-muhim, yang penting yatamayyaz, terbeda dari jamaah makmum. Jadi yang di belakang imam ini yang maju. Kalau imamnya angkat kaki ke sana, angkat kaki. Imam kalau keluar tutup hidung. Gitu. Ini isyarat imam tuh batal, bukan berarti kentut, kada. Itu isyarat dan itu adab. Makmum sama. Sembahyang Jumat orangnya banyak. Lalu misal posisi kita di tengah, orang sudah rahat sembahyang rakaat pertama sembahyang Jumat misal. Lalu kita handak keluar, maka tutuplah hidung. Hidung tutup. Keluar silakan. Kita lalui saf, kita melewati orang-orang sholat, ya kada apa-apa. Karena kita keluar untuk wudhu, lalu kita masuk lagi lewat belakang. Masbuk kita. Itu kada apa-apa. Kalau kada batal, jangan lalu lalang di hadapan orang sembahyang. Kada boleh. Haram hukumnya. Paham lah? Ini yang repotnya waktu jadi imam. Kalau imam ragu, nah ini yang kacau. Jangan ditarusakan, mesti diangkat, apa, istikhlaf bahasanya tuh, mencari pengganti. Cari pengganti. Pas menggantinya kakanakan nah di sini misal. Nah, ini nah kacaunya nih. Omelah, jadi jangan sampai ada keragu-raguan. Au yatula zamanus syak, atau zaman masa inya ragu itu lama. Allahu Akbar. Lalu inya baca iftitah. Imbah baca iftitah, inya baca Fatihah. Imbah baca Fatihah, hanyar tikas Ar-Rahmanir Rahim. Ragu inya. Lalu inya berdiam situ. Ya. Kayapa takbirku tadi dalam hatinya? Pas saja kah? Kada. Bediam inya. Kalau bediamnya lawas, kira-kira sama kaya orang baca Fatihah standar, sama aja jua batal. Jadi jangan hanya berpatokan satu rukun qauli aja. Karena inya paham, ujarnya kalau terlewat satu rukun qauli dalam keadaan ragu takbiratul ihram, hukumnya batal. Amun supaya kada lewat, aku bediam aja dulu. Ar-Rahmanir Rahim. Lalu inya bediam. Diam aja. Seandainya inya baca Fatihah, habis sudah Fatihah. Batal jua. Kada sah. Mudahan kada suah tagawi itu lah. Wa alla yanwiya qat'as salati aw yataraddada fi qat'iha. Ini syarat sah berikutnya. Jangan berniat waktu sembahyang, jangan berniat memutuskan salat, baampih sembahyang. Aw yataraddad fi qat'iha, atau ragu handak memutus sembahyang. Wa adamu ta'liqi qat'iha bi syai'in, dan jangan menggantungkan memutuskan salat dengan sesuatu apapun. Contoh, Allahu Akbar. Pokoknya bila hujan ari labat aku batal sembahyang, handak mautiki tapasan. Amun hinggan sabigi dua bigi aja banyu gugur, aku kada, ini batal sudah, kada sah sembahyangnya. Arinya gedaguman sudah patir. Pina titik di atas seng kadangaran, teng tong banyu gugur, tak tok dah di atas seng kadangaran. Cuman kada labat, tunggal bijian gugur kadangaran. Inya nih rahat handak sembahyang misal, entah sebelum sholat, entah inya waktu sholat, dalam hatinya nih, bila hujan labat kena apa usika aja aku babatal marahan. Allahu Akbar. Sah aja aku sembahyang fardu zuhur ampat rakaat mahadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Dapat dua rakaat, der arinya hujan balabat. Itu sudah batal walaupun kada hujan. Karena inya menggantungkan memutus sholat dengan sesuatu, yaitu hujan. Di toko sembahyang, di toko sembahyang. Bila ada urang belanja, aku batal. Sama. Ada kah kada kah urang belanja, batal sudah. Karena menggantungkan sesuatu untuk membatalkan sholat. Atau ragu aja. Lagi sembahyang dapat dua rakaat. Lagi sembahyang, di tengah-tengah sembahyang sudah dapat dua rakaat, lalu ada urang bakatuk lawang, tok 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 tok. Ini dalam hatinya nih, ah, ini urang maantari duit sakoper nih kayaknya. Batalakan kah kada kah, batalakan kah kada kah sembahyang nih. Tok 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 tok. Batalakan kah kada kah, batal dah sembahyangnya. Karena inya ragu di situ. Jadi harus mantap niat sembahyang, sembahyang, bebatal, bebatal, kada sembahyang sekali. Jangan digantung-gantungakan ibadah kepada Allah. Ini kada murni lagi sudah. Allah kada katuju, makanya dihukumakan kada sah sembahyangnya. Ragu aja kada sah sudah. Apalagi di atas itu, yaitu menggantungkan. Dahulu zaman Bani Israel ada orang abid namanya Juraij. Juraij itu ahli ibadah di zaman Bani Israel. Gawiannya beribadah aja, siang sembahyang, puasa, malam kena tahajud. Urang beribadah jauh di dalam sana badiam, jauh dari keramaian. Satu ketika ibunya datang, "Juraij, ana ummuk, aku ibumu, wahai Juraij. Iftahil bab, buka pintu, wahai Juraij." Juraijnya di dalam lagi sembahyang. Juraijnya ragu di hatinya. "Ya Allah, salati am ummi? Salatku kah aku tarusakan atau aku ampih sembahyang?" Aku lalu buka pintu, aku memanggil, apa, menjawab panggilan ibuku. Juraij, tiga kali ibunya mengiau, kada dihirani oleh Juraij. Juraijnya pun ragu sebujurnya, batalakan kah kada kah, sampai betakun lawan Allah, "Ya Rabbi, salati am ummi? Wahai Tuhanku, sembahyang ni kah aku tarusakan atau aku, apa, menyahuti mamaku kah?" Bingung Juraij. Sampai talah sembahyang, buka lawang, mamanya hilang dah. 3 hari berturut-turut mamanya sakit hati. Kuitannya sakit hati. Angkat tangan mamanya, "Ya Allah, jangan Kau matikan Juraij sebelum dia melihat manusia seorang perempuan yang penzina, Kau fitnah dia dengan wanita tersebut." Akhirnya Juraij kena fitnah. Fitnahnya apa? Suatu ketika datanglah seorang perempuan, bibinian baghiyah, perempuan pelacur, PSK, datang ke mana? Ke rumah Juraij. Mapa? Banaung. Banaung aja. Ini musim hujan, jas hujan kada basangu. Apa lagi? Hujannya labat, banaung di rumah, di muka rumah Juraij. Hujan makin labat, tampias, banaik ka ambin sedikit. Eh, tagepak lawang, tabuka lawangnya. Tabuka lawangnya. Hujan makin labat, angin makin kencang, biniannya pun masuk ke dalam. Maklumlah, binian nang kada baakhlak jua. PSK yang datang. Dilihati nyaman di dalam tarang, di luar kadap malam-malam. Mana panas di dalam, iyalah. Akhirnya perempuan ini tadi tergiur dengan si Juraij yang berwajah tampan, yang indah rupawan. Juraij ahli ibadah, putih, bersih lalakian ini. Lalu binian tadi handak lawan Juraij. Akhirnya Juraij pun menolak. Ditolak oleh Juraij. "Pergi kau, wahai pelacur. Aku takut murka Allah turun di sini." Akhirnya bibinian tadi diusir. Hei, di tengah jalan batamuan si Palui. Si Palui ini imbah manarik, narik-narik kambing, maambili gambalaannya kahujanan. Lalu digasaknya oleh si Palui bibinian tadi. Terjadilah apa yang terjadi. Akhirnya setelah masa berlewat, bibinian tadi pun hamil, bibinian tadi melahirkan, dan dia menuduh Juraij lah sang pelaku. Padahal ra'il ghanam nang menyetubuhinya adalah seorang pengembala kambing. Terfitnah Juraij waktu itu. Lalu didatangi oleh Satpol PP, didatangi oleh masyarakat, digerebeklah si Juraij di tempat ibadahnya. Juraij diteriak, "Wahai Juraij, keluar kau. Kau mengaku ahli ibadah, kau siang ibadah, kau malam ibadah, tapi kelakuanmu kada bujur. Keluar, wahai Juraij." Akhirnya Juraij keluar. Apa yang terjadi? "Wahai Juraij, ini perempuan melahirkan anak, dan anak ini ayahnya adalah engkau." Ujar Juraij, "Di mana-mana aku suah betamuan lawan binian ini?" Oh, ingat-ingat, ya, 9 bulan yang lalu inya suah betaduh di sini, inya suah masuk ke rumahku, tapi aku usir waktu itu. Tah kada tahu lagi aku inya ke mana. Setelah itu, aku hanyar melihat ini pulang. Ujar urang pokoknya inya nih, apa, hanyar melahirakan, ujar binian ini, anak ini adalah hasil hubungannya dengan engkau. Ujar Juraij, "Wallahi aku kada tahu. Demi Allah yang kekuasaannya meliputi seluruh alam semesta, aku kada tahu menahu." Dihancurkanlah tempat, apa, tempat ibadah Juraij dihancur, diobok-obok. Juraijnya pun ditangkap, handak diseret ke kerajaan, dihadapkan kepada khalifah, dihadapkan kepada sang pemimpin. Lalu Juraij tadi meminta bukti, "Mana buktinya ini anakku? Aku kada suah manggawi." Lalu jar urang banyak, "Nih bibinian nih buktinya. Wahai perempuan, benarkah anak ini adalah hasil hubunganmu dengan Juraij?" "Iya." Lalu sakit hatilah Juraij. Lalu Juraij minta pertolongan kepada Allah. Karena inya ahli ibadah, inya orang yang ahli ibadah, lalu inya faham apa yang harus dia lakukan, yaitu satu-satunya minta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Ya Allah, aku adalah hamba-Mu yang hina, aku hamba-Mu yang lemah. Sekarang aku meminta pertolongan-Mu yang maha perkasa dan maha menang dari segala-galanya. Tolong tunjukkan kekuasaan-Mu, ya Allah." Akhirnya apa? Juraij pun memegang anak tersebut, lalu ujar Juraij, "Ya ghulam, man abuk? Hei anak kecil, wahai kakanak habang, siapa abahmu?" Ujar kakanakan tadi, "Ra'il ghanam, sang pengembala kambing." "Tuh," ujar Juraij, "mana ada aku abahnya." Jadi orang-orang pun percaya bahwa Juraij bukan orang yang melakukan, Juraij bukan ayah dari anak yang baru lahir tadi. Kenapa? Karena yang bepadah adalah anaknya itu sorang nang masih halus, masih habang kakanaknya sudah bisa bapander, dan itu adalah kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama kayak Nabi Isa alaihi salam. "Kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya?" Wahai Maryam, bagaimana mungkin kami bapander lawan kakanak habang anakmu yang baru lahir? Fa asyarat ilaih, Maryam pun mengisyaratkan kepada anaknya, "Nih, bila handak tahu, nih, bapadah lawan kakanak nih, siapa kakanak nih?" Kada mungkin jar buhannya kami mamanderi kakanak itu. Apa yang terjadi? Wa qala inni Abdullah. Qala inni Abdullah. Aku adalah hambanya Allah, ujar Nabi Isa waktu halus. Ataniyal kitab wal hikmah wa ja'alani nabiyya. Begitulah kekuasaan Allah. Jadi di antara bayi yang masih habang yang bisa bapander adalah bayi yang menjadi saksi kebenaran si Juraij, si ahli ibadah tersebut. Jadi bisa bapander lah kakanak habang tadi. Kalau zaman wahini hampir kadada lagi sudah, kada suah tadangar. Kalau dahulu banyak yang aneh-aneh terjadi. Bayinya Juraij bisa bapander, Nabi Isa waktu halus dalam buayan bisa bapander, lawan lagi satu Bayi yang jadi saksi terhadap kebenaran Nabi Yusuf alaihi salam, yang mengisyaratkan إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين، وإن كان قميصه قد من دبر فصدقت وهو من الكاذبين. Itu saksi daripada Nabi Yusuf alaihi salam dituduh serong dengan Zulaikha pun yang jadi saksi adalah bayi anak kecil. Jadi kada kawa bakutik lagi sudah orang karena yang bersaksi kakanakan halus. Jadi Juraij tadi dapat doa dari mamanya, "Ya Allah, jangan kam matikan, jangan engkau matikan Juraij sebelum dia melihat wajah wanita penzina yang menfitnahnya kelak." Itu doa orang tuha nang sakit hati. Hati-hati. Juraij tadi ragu aja waktu sembahyang. "يا رب صلاتي أم أمي؟" Wahai Tuhanku, apakah aku jawab panggilan ibuku atau aku meneruskan salatku? Bingung. Batalakan kah kada kah, batalakan kah kada kah? Tapi kan itu lain syariat kita. Kalau syariat kita kayak itu batal sudah. Bila handak sembahyang, sembahyang. Jangan aku pakai ragu-ragu. Paham lah? Jadi pelajaran dari kisah Juraij Al-Abid tadi, jangan sampai menyakiti hati orang tua. Dan si orang tua kalau sakit hati, jangan macam-macam muntung nang diucap gasan anak. Karena doa orang tua lebih hebat daripada 70 wali. Ka hulu ka hilir kita minta doa wali, ada kuitan di rumah kada suah diintai doa, tepaling. Oh, aku handak ziarah ke mana? Ke sana, ke wadah guru si fulan, handak minta doa, minta nasihat. Bapadah lo lawan kawitan mun masih hidup, mun masih hidup. Sudah meninggal ya ala kulli hal, tinggal didoakan. Masih hidup minta izin, minta restu. Mama, abah, ulun handak ziarah, ulun handak silaturahim. Tolong doakan. Mudah-mudahan lancar, mudah-mudahan dapat berkah, mudah-mudahan ini dan itu. Tolong doa mak, bah. Beres, tulak. Itulah. Jadi abahnya, mamanya jua sama. Bila sakit hati jangan macam-macam diucap. Karena doa orang tua lebih hebat daripada 70 wali yang berdoa. Apalagi doa orang tua nang lagi sakit hati, maginannya lebih hebat, lebih kontan lagi. Hati-hati. Jadi bila kuitan lagi sakit hati, kan doanya kan kontan tuh. Apa yang didoakan? Dasar kakanak ini, mudahan sugih ikam. Nah, gitu aturannya. Dang, kaguguran amas dua pikul langsung. Baik. Karena doa kuitan lagi sarik tuh lebih apa ya? Lebih kuat gitu terkabulnya dari Allah. Lebih kontan lah ibaratnya itu. Mamailah, jadi itu tadi kisahnya, ragu di dalam hati, entah ini dibatalakan kah sembahyangnya, entah kada. Nah, itulah. Satu lagi, apa ngarannya, yang kita ambil pelajaran dari kisah Juraij tadi. Juraij waktu itu sembahyangnya sembahyang sunnah. Kalau kita sembahyang sunnah, kawitan kita mengiau, maka kita lihat, kita rasa-rasa dulu. Kira-kira amun kada dijawab kaya apa? Tapi tetaplah sebujurnya, dah jawab aja dah. Salat kita kawa ulang, salat sunnah itu. Tapi kalau panggilan orang tua, kalau sidin sakit hati. Lain kalau sembahyangnya fardu, ya kada boleh dibatalakan kalau sembahyang fardu. Karena kuitan kada berhak untuk marah kalau anaknya lagi berbuat taat kepada Allah, yang mana taat itu memang fardu untuk dirinya. Masalahnya kalau nya kada sembahyang kan maksiat. Kalau hinggan sembahyang sunnah, tahiyat akhir dah sembahyang sunnah, sembahyang duha dua rakaat, tahiyat akhir dah. Hanyar tahiyat akhir, kuitan ngiau, ya sudah dah, batalakan ja dah. Apa ma, inggih ma, apa bah, pun bah, sahuti. Lebih bagus kaya itu. Karena itu lebih ganal pahalanya dan demi apa, membaktikan diri kepada orang tua. Jadi pelajarannya tadi apa? Jangan ada ragu-ragu di dalam hati handak membatalakan salat. Nang banyak kasusnya dahulu adalah waktu kami lagi di pesantren dahulu, arinya pina muruk, kapasan sudah karing, mamutiki koler, salat jamaah sudah handak digelar. Dalam hati ngini, bila hujan labat aku bukah, pokoknya kadadaian, marah-marah dihukum, nang penting bajuku karing, nang penting bajuku beres. Itu kada sah tuh sebujurnya tuh. Tapi kalau sudah belajar kan bisa itu maantisipasi gitu. Mamelah, jadi kada boleh digantung-gantungakan. Bila handak, handak, kada, kada. Terus, ab'adus shalah, sunnah-sunnah ab'ad di dalam sembahyang. Di dalam kita sembahyang itu ada gawian nang pardu, sudah habis dibahas, gawian nang pardu, nang wajib-wajib. Ada jua gawiannya sunnah. Gawian nang sunnah itu terbagi dua. Ada sunnah ab'ad, ada sunnah hay'at. Sunnah ab'ad kalau tatinggal ditambal lawan sujud sahwi. Kalau sunnah hay'at tatinggal kadada ditambal apa-apa. Itu bedanya lah. Dan sunnah ab'ad itu kada banyak. Sunnah ab'ad. Yang pertama al-qunutu. Sunnah ab'ad di sini disebutkan 20, ada 20. Yang pertama al-qunut. Al-qunutu yaitu yang pertama kunut sambahyang subuh kita bakunut. Ini NU bakunut sembahyang subuh. Iyalah. Hukumnya apa kunut? Menurut kita hukumnya sunnah. Sunnah. Dan bahkan bukan menurut kita lah, menurut Imam Syafi'i radhiyallahu ta'ala anhu. Imam Syafi'i mengatakan kunut sunnah. Imam Ahmad bin Hambal kada sunnah. Ya terserah handak umpat nang mana. Tapi kan kita mayoritas Imam Syafi'i. Indonesia mayoritas mazhab Syafi'i. Jadi ya walaupun kita misal umpat nang kada bakunut, bila sembahyang di mayoritas kita wajib bakunut. Bila kada, batal sembahyangnya. Atau sebaliknya, kita umpat mazhab nang bakunut, lalu umpat sembahyang di masjid nang kada bakunut, lalu urang turun barataan sujud, kita sorangan bakunut, batal sembahyangnya. Li fuhsyil mukhalafah, karena jelas-jelas perbedaan yang mencolok itu menunjukkan ketidakserasian, ketidakakuran di dalam salat, dan itu dibatalkan oleh syariat. Dalam sembahyangnya kada akur jar urang ini, imamnya kunut, makmumnya kada, atau imamnya kada kunut, makmumnya kunut. Dalam sembahyangnya kada akur ada gawian, apalagi di luar. Turuti urang banyak kaya itu. Di mana kita sembahyang, umpati gaya urang. Paham lah? Mayoritasnya apa, kita umpat di situ. Jadi yang pertama kunut. Kalau kunut tertinggal, sunnah ditambal lawan sujud sahwi. Sunnah. Wa qiyamuhu, dan berdiri untuk kunut. Jua di antaranya kunut selain salat subuh, ada lagi di salat witir di bulan Ramadan malam 16 ke atas. Malam 16 sampai habis. Itu witirnya, akhirnya salat witirnya pakai kunut, dan itu sunnah. Maka itu kalau kita rajin lah bakunut. Lalu kunut itu baangkat tangan kah? Kada, tangan kita diangkat. Urang sembahyang bakunut itu tangan diangkat. Allahummahdina fiman hadait. Mangkat tangan. Berdoa kaya itu kan. Nah, lalu dikatakan oleh ulama, maangkat tangan ini jangan dirapatakan waktu bakunut, dipisah. Kan kalau kita berdoa bisa kayak ini, bisa. Nah, itu nah, rapat. Nah, berdoa kayak ini rapat. Bisa, boleh. Semuaan itu dicontohkan oleh Rasulullah. Nabi kadang berdoa rapat kayak ini, kadang ranggang, kadang sampai ketiak terbuka kelihatan, tinggi kayak doa habis wudhu. Bila habis wudhu, menghadap ke kiblat, angkat tangan, pandangan ke atas, angkat tangan tinggi-tinggi. Nah, kayak itu bila habis berwudhu. Itu sunnah Rasulullah kayak itu. Kalau kada wudhu bisa macam ini aja, dirapatakan. Misal imbah sembahyang berapat silakan, nak ranggang oke. Asal jangan di atas paha aja. Minta kayak ini. Minta kayak ini kada serius lah. Ujar Tuhan kada kubari ini, mintanya aja incaan modelnya. Orang minta tuh kayak apa? Bujur-bujur minta. Mun di atas paha nih lain minta. Lain lah. Kenapa dibuka? Kada dirapatakan waktu kunut. Nah, jar ulama di situ ada beda dari yang lain. Kenapa waktu kunut itu, waktu mengangkat tangan berdoa, telapak tangan ini jangan digabung. Wa yufarriquhuma, dan dipisah. Kenapa dipisah? Untuk menjamak baina ibadatain, antara dua ibadah. Satu, mengangkat tangan untuk berdoa, itu ibadah. Yang kedua, untuk nazar ila maudhi'is sujud, untuk supaya mata melihat ke tempat sujud. Amun kita berdoa rahat kunut kayak ini, rapat, kada kelihatan tempat sujud. Coba aja, tes aja. Kelihatan lah. Kita berdiri, kunut, angkat tangan berdoa, tapi rapat kayak ini nah. Tempat sujud kada kelihatan kecuali kayak itu ha. Jadi supaya kelihatan kayak itu. Nah, jadi kan tempat sujud kita kawa melihat, plus kita berdoa, ngangkat tangan minta kepada Allah. Jadi dua ibadah di situ kena. Kalau ditutup rapat, maka memandang tempat sujud kada kana. Nah, itu. Alhamdulillah. Lalu diusap kah imbah kunut? Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Langsung sujud, kada pakai usap. Handak diusap silakan, cuman dalil yang kuat kada pakai usap karena itu lagi kunut. Macam-macam riwayat lah. Cuman yang terkuat kada pakai menyapu muha lagi, kada usah, langsung aja sujud. Apalagi nang ada di kunut. Wa qina syarra ma qadait. Ini ulama menyarankan jua sebahagian, kada berataan, ada khilaf masalah ini. Wa qina, balik tangan, balik. Syarra ma qadait. Situ aja dibalik. Allahummahdina fiman hadait. Si makmum, amin. Wa afina fiman afait. Makmum, amin. Wa tawallana fiman tawallait. Amin. Makmum. Wa barik lana fima a'tait. Amin. Lalu balik tangannya. Wa qina syarra ma qadait. Amin. Habis amin, hanyar baca baumbai barataan. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik. Wa innahu la yadhillu man walait. Dan itu lain doa lagi itu. Jangan amin amin sampai habis. Amin, amin, amin. Jangan sampai habis. Sampai wa qina syarra ma qadait. Amin. Amin. Di sini pun ada dijelaskan lah. Wa ba'dul ulama yaquluna wa la yusannu mashul wajhi bil yadain ba'da du'a. Sebagian ulama mereka mengatakan tidak disunnahkan mengusap wajah dengan dua telapak tangan setelah doa. Kada disunnahkan. Amma raf'ul yadain, adapun mengangkat kedua tangan, famasnun, maka disunnahkan. Angkat dua tangan. Lakin qalbal yadain asna'al qunut inda qaulihi wa qina syarra ma qadait, hadhil mas'alah takallamu fiha katsir. Tapi waktu membolak-balik tangan waktu wa qina syarra ma qadait ini banyak masalah. Dalam artian khilaf, ada yang madahkan boleh, ada yang madahkan kada, tasarah, jangan bakalahian. Handak gawi-gawi kada-kada, kada bakukunutan gin kada apa ai. Bagarang. Bisa bakalahian gara-gara gitu. Tapi intinya ada ulama yang membolehakan dan itu nang rancak kita gawi, iyalah. Rancak kita lihat di pamangkih kami sekolah, abah pangasuh babalik tangan ulun lihat. Rancak ulun sembahyang kadang di higa sebelah sidin sini, kadang di belakang. Kaya itu. Melihat aja atau habis sembahyang fardu, doa tolak bala. Doa tolak bala. Allahumma adfa' 'annal ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar. Itu minta tolak akan bala. Ulun lihat Kiai Haji Mukhtar, abah pangasuh Pamangkih wahini, dibalik tangan sidin. Ulun kira sidin tuh kada kurang alim gitu lah, kada kurang refreshing baca kitab gitu, kada kurang baca kitab lah. Masuk ulama sepuh jua lah, kada mungkin sidin kada tahu masalah ngitu. Iyalah, jadi kita kalau lawan ulama nang sepuh, ulama masyhur, ulama yang sudah dikenal, ulama yang sudah diakui, itu melihat gawian sidin tuh gin ilmu sudah. Melihat gawian sidin gin ilmu sudah, walaupun muntungnya kada bepender, tapi gawian sidin tuh bepender. Sama kaya sunnah Nabi, walaupun Nabi kada bemander ngitu, tapi gawian Nabi itu ilmu jua, sunnah jua. Ulama-ulama kaya itu jua, gawian sidin itu ilmu sudah. Asal ulama yang bujur-bujur lah. Lain ulama-ulama kaleng-kaleng, lain ulama-ulama proposal, lain ulama nang bubujuran, ulama nang takutan lawan Allah, ulama nang baakhlak lawan Allah, ulama nang tahu supan lawan Nabi Muhammad, ulama nang bujur-bujur tamassuk bi sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu gawian sidin tuh kelihatan sudah, itu ilmu baikung sudah, walaupun kada bapander. Jadi khilaf antara balik tangan lawan kada babalik. Tapi yang jelas masalah kada menyapu itu jelas, mengangkat tangan jelas. Nang hanyar mendangar kita waktu mengangkat tangan, tangannya dibuka, jangan dirapatakan bila membaca kunut. Kenapa? Supaya ini mata kita melihat tempat sujud. Gitu. Jadi kada tahalang, paham lah? Ya, apa tadi? Al-qunutu, kunut. Wa qiyamuhu, dan berdiri untuk kunut. Wassalatu ala nabiyyi fihi wa qiyamuha, dan salawat kepada Nabi pada kunut. Salawat pada Nabi dan berdiri untuk membaca salawat tersebut. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Kan ada tuh. Ada orang rancak baca bila, kan kita bersalawat tuh ada shalla, ada salli kan. Allahumma salli atau sallallahu. Bila awalnya shalla, kena hujungnya wasallam. Bila awalnya Allahumma salli, berarti akhirnya wasallim. Itu nyambung. Dan itu kaedah. Misal, wasallallah, shalla, la-nya baris atas berarti kena wasallam. Wasallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Jangan wasallim. Kalau sudah mulai awal wasalli, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim. Jadi baris wasallim atau wasallam tergantung di awal. Kalau inya baca wasallallah, shalla, berarti wasallam. Bila Allahumma salli, berarti di hujung kena wasallim. Kaya itu bahasa Arabnya nang pas. Bila kada, berarti salah lah. Kena insyaallah kita sambung. Mudah-mudahan ini bermanfaat, mudah-mudahan kawa maamalakan, mudah-mudahan ditambahi oleh Allah ilmu nang bermanfaat. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbil alamin. Shalli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم يا كاشف المشكلات، يا عالم السر والخفيات، اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا واسعا حلالا طيبا غير تعب ولا نصب مع اللطف والعافية، لا تعذبنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم.